Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson V8. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema bastante común que puede ocurrir con tu Dyson V8, y es ese ruido raro que empieza a hacer cuando está en funcionamiento. Este sonido puede ser indicativo de un motor que está fallando o de algún objeto atascado en el mecanismo interno. Si no se repara a tiempo, podrías acabar dañando permanentemente el motor, lo que podría resultar en una reparación más costosa o en la necesidad de reemplazar la aspiradora. Para esta reparación, necesitarás algunas herramientas básicas como un destornillador de estrella, pinzas y, posiblemente, un multímetro para comprobar la continuidad del motor. Asegúrate de tener también un espacio limpio y bien iluminado donde trabajar. Primero, desconecta la aspiradora de la corriente y asegúrate de que esté completamente apagada. Luego, utiliza el destornillador para quitar los tornillos que sujetan la carcasa. Es recomendable hacerlo con cuidado para no dañar la tapa. Una vez abierta, localiza el motor, que suele estar en el centro del dispositivo. Para extraerlo, deberás desconectar los cables que lo alimentan. Toma nota de cómo están conectados para poder ponerlos de nuevo en su lugar después. Si ves que los tornillos son un poco difíciles de sacar, aplica una fuerza controlada para no dañar la rosca. Al sacar el motor, asegúrate de no golpear otros componentes cercanos, ya que podrías dañarlos. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas reemplazado el motor por uno nuevo, vuelve a conectar los cables tal y como estaban y asegúrate de que todo esté bien asentado. Finalmente, coloca la carcasa de nuevo y atornilla todo en su lugar. Antes de probarla, asegúrate de que no haya piezas sueltas que puedan afectar al funcionamiento. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es recomendable que limpies regularmente los filtros y revises que no haya obstrucciones en las mangueras. Esto ayudará a que el motor no tenga que esforzarse más de lo necesario. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.